Derecho de autor. No, derechos de imagen, no derechos de autor. El autor es para una obra. Imagen es precisamente para la imagen. Cualquiera de las equivocada. No. Cualquiera no, tú. Te equivocas. Déjala, no. Este. ¿Qué perro es? Un bicho raro. Mezcla de mezcla. Sí, porque mira, la parte de la mitad para atrás, mira, es marrón. ¿Dejaste grabar en el casa? Este es un perro. Pero deja la perra en paz.